game 2 na ta mga kabobords. Bidaog sa game 1 ang Team Bayran City of Naga. Kini game 2 na. 1-0 na, 1-0. Arang-arang kay mihunong ng tukar sa banda. Perting nalingog-ngugan magdungog mga kabobords. Win! 2-0 na, 2-0. 2-0 na pabor sa Team Bayran City of Naga. Ruby firing. Answered by Kathleen. Ruby again. Sold pa. Gidaiba ni Aileen. Pun ang kalay. Tuara Charmin. Sharon Kunita po pag Charmin. Side out. Pasok. Pasok ang tira ni Charmin. Okay na game to na niya sa atong women's bakbakan nila. Mao na minibenta to bakbakan nila sa barangay Kabungahan, City of Naga. Tuara. Kini. Binuyukay na ni. Okay. Labhi, Joanna. Tuara, Joanna again. Charmin. Nah, bang. Binunalay, nasakto, kalay. Bang. Allah. Ayay. Kuha pa. Bang. Ruby. Allah, kariya. Unsa na ni. Wala ni. Bati na matibay na ni Joy Silo. Pirting pabato. Ala! Sure si Kathleen. Ono dos ang atos. Ono dos ha. Kini para igualis ni. Joycel. Kalay. Nakuha pa. Juana. Outball. Service Jiki. Charmin. Answer by Joycel. Charmin again. Let it fly. Side out. O atong sponsor ning atong double bakbakan diri sa barangay Kabungahan. Mao ni mosunod Boss Joseph Richel Costaños, Konsehal Amay Bunghanoy og si Cap Elmer Panyuso. Mao na atong mga sponsor og under ni sa The Queen of Volleyball Dayon, Yads Casinillo Promotion. Tuara Charmin. Wait. Igualis dos na. Tool na mga kabobords. Tool na sa atong game to. Giangkod sa game, ang game 1 na sa Team Bayran. Kini game 2 na. Para baos ni sa Team Cebu City. Servisyo Joanna. Ruby. Joanna. Yay, kini. Aplas. Kuha pa Ruby. Ay, short. It's a big no for Ruby. Bola sa Team Bayran. Servisyo Kathleen. Kalay. Ay. 3-2 na. 1 point lead in favor of Team Bayran City of Naga. Charmin. Kalay. Ipadpad si Kalay. Uy. 4-2 na, 4-2. Servisyo Kathleen. Ruby to Joycel. Joanna, gimba si Joanna. Charmin. CBJK, Joanna. Charmin again. Ruby, kuha pa ha? Kathleen, answered by Joanna. Nice attack. Size dos in favor of Team Bayran City of Naga. This halftime is brought to you by the Crunch and Tasty Maricel Anthony Chicharon. Ang lamingan nga Chicharon. Karkar's #1 Chicharon. Maricel Anthony Chicharon. Servisyo Kathleen. Out si Charmin. Here comes Kathleen again. City na. Win. 8-2.
Ruby. JK. La. Nangulatan na sad ang Team Bayran. Nako. Frustrated na ang Team Cebu City. Parang hindi nagkaintindihan sa depensa. Ito na naman si Kathleen. Kathleen. Throw it up. Out ball. Ruby serving. Para Tris. Kalay. JK. Charmin. Lah. Side out, side out. Ay kutso, si Mader Barakil wala. JK. Ruby. Kuha ni Juisil. La Kathleen. Out ball, out ball. Oh, service yung Charmin. Kathleen. Charmin. Dah. Out ball, out ball. 3-9, 3-9. Service yung Charmin. Win! 4. 4-9 na mga kaboberts. 4-9. Charmin. Na! Gi-street na ang Team Bayran. 5-9. Saka na. Taob ng dagat. Iyay! Lagi haplasan. Tuara. Kuha pa. Dah. Ruby. Nice defense. Kathleen. Awe. Size 9 na. The lead is cut down to 3. This is a big comeback for Team Cebu City. Lah. Kadiha. Bang. Kathleen again. Joanna nagatumod. Out ball, out ball. Bola sa Team Bayran. Service of the team captain Joycel Barakil. Barakil sisters. 3 Barakil sisters. Joycel, Kathleen, and Aileen. G-size na mga bubbird. Last 2 na. Ay, grabe ang serbisyo. Lisod kay Sagnon. Murag serbisyo lalaki. Servisyo Joycel. Lah. JK. Para. Naog na. Champion na ang Team Bayran. Congrats Joycel, Kathleen, Aileen. O JK.